ôl I ran 3. Rwan, yn y man, byddwn ni'n edrych ar dudalen 4 ac fe oedd y dysgwyr yn tynnu rhai o'r geiriau anodda allan a byddwn ni'n ymarfer nhw hefo nhw. Ond gwelson ni'r dysgwyr hefyd yn mynd I wneud crochenwaith. Ac I wneud y crochenwaith yn iawn, roedd yn rhaid nhw ddefnyddio bys a bawd. A da ni'n gwybod can am hynna, dydan ni wan? Ynddo'n wir. 1 bys, 1 bawd yn symud. Chi'n gweld? Symud. Wedyn, yma, beth ydy hon? Chi'n gwybod? Braich, da iawn. Codi, get up, eistedd. Codi, eistedd. Wel, eistewch I mewn, eisteddwch I lawr o flaen y tân I gael dracht o rwm. Reit te, ac wedyn, codi, a beth o'n ni'n neud yn y caiac ddoe? Pan o'n ni'n mynd rownd a rownd a rownd? Ie, troi, da iawn. Throi a throi, da iawn. OK te. Dilynwch fi. Follow me. Ar eich traed. Iawn. Felly, ar ôl 3. 1, 2, 3. Un bys sy'n bawd yn symud, un bys sy'n bawd yn symud, un bys sy'n bawd yn symud, a ni awn adref yn llon. Un bys sy'n bawd, un fraich yn symud, un bys sy'n bawd, un fraich yn symud, un bys sy'n bawd, un fraich yn symud, a ni awn adref yn llon. Da iawn. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn symud. A ni awn adref yn llon. Right. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn slap ar y bol yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn slap ar y bol yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn slap ar y bol yn symud. A ni awn adref yn llon. Da iawn. Ond dydy hi ddim yn amser I ni fynd adre yn llon eto achos da ni eisiau troi at dudalen 4 yn ein stori Trysor y Captain Anlli Gwanllian. Ydyn, felly trowch at y dudalen a darllenwch gyda ni. Mae'r gwynt yn udo. Trwy ganghennau'r coed. Ac yn treiddio fel cyllell trwy bob teithiwr anffodus mas fanna. Mae'r glaw yn chwipio I wynebau a roer fel yn rhewi I gwaed. Ta iawn. Ceiwch y drws, clonc. Da iawn. Ceiwch y llenni. Dewch yn agosach at y tân. Cymrwch ddracht arall o'ch rym. O, ma' hwnna'n good, yndi? Ddracht arall o'ch rym. Pawb? Ddracht arall o'ch rym. Pan da ni'n siarad Cymraeg, da ni eisiau defnyddio ein ceg I gyd fel hyn, iawn. Da ni ddim yn siarad fel hyn, da ni'n defnyddio ein ceg. Cymrwch ddracht arall o rym. Cymrwch ddracht arall o rym. Da iawn. I dwymo'ch hunain. Ac agorwch eich clistiau. Agorwch eich clistiau. Ac fe gewch chi glywed hanes. Noson wyllt stormus arall. Noson fwy gwyllt. Fwy stormus. Na heno. Ymhen draw'r byd. Ond. Cadwch eich cegau ar gau. Zip! Cadwch eich cegau ar gau. Zip! Peidiwch ag ailadrodd gair. O'r hyn. Y bydda i'n ei ddweud wrthoch chi heno.
A bydda i neu ddweud wrthoch chi heno. Da iawn. Unwaith eto, y bydda i neu ddweud wrthoch chi heno. A bydda i neu ddweud wrthoch chi heno. Da iawn. Ddim os ydych chi eisiau byw. Ddim os ydych chi eisiau byw. Ydych chi'n clywed hynny, Mr Tafarnwr? Ydych chi'n clywed hynny, Mr Tafarnwr? Ardderchog. Sa'ch chdi'n deud, Iwan, bod hi'n haws cofio geiriau mae rhywun yn ddweud yn uchel yn hytrach na geiriau ti'n ddeud yn dawel yn dy ben? O, bendant. Po fwyaf o ymdrech ydych chi'n rhoi mewn i wneud rhywbeth, haws am byd mae hi wedyn i gofio pethau. Rwan ta, yn ystod y darn dwytha na, pa eiriau oeddech chi yn ffeindio'n anodd? Wel, fi oedd yn dysgwyr ni yn dewis i geiriau anodd nhw, a dyma nhw. Cyllell. Nawr, o ran y sain L, o ran y sain L, ydych chi yn rhoi eich tafod tu ôl eich danedd ucha. Dydwch pawb i ddeud la la. Pawb i ddeud la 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 la. Right, nawr cyfan ydi L, okay? Be di gwahaniaeth rhwng ll ac L? Y gwahaniaeth ydy y vocal cords. Dych chi'n troi y vocal cords i ffwrdd, dwch ond sylwch, dydy eich tafod chi ddim yn symud. Hoeliwch, nail that tongue to the palate, okay? Paidiwch yn symud o, dim symud, don't move your tongue. Gyfeillion. Perffaith, gwych, da iawn, cyllell, gyfeillion. So, os dwi'n dweud, would you like a knife, my friends? Chywod fel Julius Caesar? Chywod felly, cyllell gyfeillion. Pawb? Cyllell gyfeillion. Peidiwch. Da iawn, mae hynny'n un da. Peidiwch. Unwaith eto, these vowels and diphthongs, dyna'r pethau yn Gymraeg. A. And whenever you have an A, it's the jutting jaw. A. Pawb A. A. So, dych chi'n cool iawn, spectral hael. Dych chi'n mynd, hey. Pawb yn hey. Hey. Pay. So it's like the paid yug. Look, yug. Look, jug. Yug. Paid yug. Dych chi'n payu. Ayu. Because the vowel sounds are ayu. Peidiwch. Feel the power of the vowels being thrown. So, pawb i sefyll ar eich traed, lan, pawb lan. Pawb i fynd, peidiwch. So'r acen nawr, mae'r acen ar y peidiwch. So you're drawing in the power on the peidiwch. On the uch. Peidiwch. So all the people watching at home are going, peidiwch. Okay. Wel, nawr, mae ailadrodd geiriau eto yn ffordd wych i wneud i eiriau anodd ymddangos yn hawdd. Gobeithio bod rhai'r geiriau anodd yna wedi ymddangos yn haws i chi ar ôl gwylio hynny. Iawn te, yn ystod yr wythnos, oedd Iwan a Fina yn cael ambell i sgwrs unigol hefo'n dysgwyr ni, jyst i ffeindio allan sut hwyl oedden nhw'n gael, ac Alun fe oedd yn sgwrsio hefo ni.
dwi'n wrth y modd yn gyfarfod ffrindiau newydd, geiriau newydd, y berfau newydd. Dwi'n helpu Sarah efo ei anghanu. Mae anodd iawn i Sarah o Loegr i deall yn naturiol sŵn o geiriau newydd. I mi dim problem achos mi ges i ngeni yng Ngogledd Cymru a mi ges i magu ers y cryd yng Ngogledd Cymru. Yng nghanu dim problem i mi. Cofio problem. Wel, mae cerddoriaeth, dwi wedi chwarae a canu ers plentyn bach. Dwi ddim yn gallu dychmygu fy mywyd heb chwarae cerddoriaeth. Yn y dosbarth, mae cerddoriaeth yn helpu gofio geiriau newydd a ychwanegu llawer o hwyl rhwng bobl newydd. Ers dechrau ail-ddysgu Cymraeg, ers tair mlwyddyn, blwyddyn, dwi wedi dechrau cyfieithu ganeuon gwerin seml o Saesneg i mewn Gymraeg. Unwaith eto, great fun. Mae'n nghariad yn cysgu nôl.